चलम तामो मामा उदवा याम कुइरे अखोय यानी थिरुसिरा नाइखो आई वा माइगे को ममा दो अखोय नीगे को तेलंगा लौबा अलापद चकी याम थुना हलकनी नोंमा थासिगी अहिंग अमादा नोंग यामना कन्ना चुरमी अदुदगी वांगयान तुम्बा याददना ममाबु निंचिंगा ngahak nite yawonna lerami adudagi mayamba khababu hawdolaga asuma hayrami तामो नों कन्ना चुरे मामा चोला मनी अखोय मा छातिन पुरा थिरुसिरा चलोदा ममा ईश्वरी दुम अचौवदा लay तुमो तुमो Direngi masi amasung mabaga hanakibagi matung ina makoy masanupi ibemsa amadi wanglen khaba makoy punumak direngi mayumda tinbalaan Bebani chase phadana saraga safro aduwa aina tifinda nalgi angoboga tanga hapani adu phadana saraga lao hamga aba wanglen ni sangwal thap to se no atom sana lere ko aidi songninga gori de sam atom sana lere ga di ko nam life da shodhara ani shoidre adu ai am chhalder dine ai dine yumda cha chagi ni ko adu ni ona phok ham to ga la ga su taw nam pataw se sangwal thap ko se Sahi marigi matungda ibemsa thajaw jonjaba matam yarakana maki nuksiraba mawpani paani tu thadomaga luhongkirami ibemsana luhongkraba tungda khaba amadi wanglen makoy ani yumduda tarak lerami aduga makoygi mapabung direndi thapna thabak tabanina marakta macachingbu yengba laami वांगलेन चाक लोइरे अखोय बानेगी पुखमनी को पुथो अदुगा इसिंग जारो तामो असिदा लेले बुखम वांगलेन नगोन थोंगी चाबी आवा नत्रा औ तामो यावी nongmadi khabana college tagi halakpada maki manaw ni padu mayumda school dagi halaklamde aduda mathwai watan manaw ni padu ko thi school tamna lakhirami tina maki manaw ni padu thongthaga chatna leiba uram adudagi matin manaw ani nusinana yam nungai ampa punna hanminarami khabagi exam manungda maki mapabungna mama atombi ama puraga la Ne Atombigi Sayon Taret se selere moi lai pana pamisene Direna purakpa mauna macanipa ani do ubada hinadaba phawdo ubada direna maki macanipa ani do laikai da leiba mani amagi mayumda lai lai su puraga kharani lai ro haidana tharami